Wat in prachtige dei hjoed mei flink wat sinne. Dan komt der wolris even wat mear bewolking foar, mar dat is dan ek alles. En dan ha je net it gefoel of sit je ticht tsjin de winter oan. Ferline jier wie it om dizze tiid folop winter en gongen we rjochting in wite Sinterklaas. No, it wurdt no in griene Sinterklaas tink ik, of it soe in wiete sniebui wêze moatte takom wike. Mar lit ik begjinne mei jûn en fannacht. Frij helder waar en dêrtroch in temperatuer om en by de trije of de fjouwer graden hinne. Stadichoan komt der wolris even wat mear bewolking, op de eilannen in seis graden. De wyn út it suden wei, dy hellet wer oan, wurdt krêftich yn it Waadgebiet krêft fiif oant seis. En dan moarn oerdei. Droech waar sa't it no liket. De sinne derby, mar stadichoan ek wer ris even wat mear bewolking en in temperatuer om en by de njoggen of de tsien graden hinne. En dan dy súdlike wyn, dy wurdt wer sterk hear. Krêftich oant hurd, krêft seis oant sân foar it kustgebiet, Waadgebiet, foar de Iselmar, op it fêstelân in matige oant frij krêftige wyn, of fierder op de provinsje dan. En dus wer in wat rûch karakter, kâns op wynstjitten. Yn de jûntiid, yn de nacht, no miskien wol even wat rein. En dan troch nei de oare dagen. Woansdei, tongersdei en freed. Ja, it binne toch in oantal dagen op in rychje mei wolris even de sinne, mar ek betiden wiet waar. En dan ha ik woansdei sa'n no, sa'n tsien graden stean, tongersdei sa'n njoggen graden en freed sa'n acht graden. En betiden ek alwer in hurde wyn. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.